Це уж четвертвіка, аквадискотека. Аквадискотека. Jesam li kriv za to što od ljubavi se naš Kada glasno pjevaš nikom ne daš svijet Što si gradio Bila do sad i mila i bila sve to si ti I daješ mi krila za Reci mi, zašto nisi pored mene? Reci mi, reci mi.